group 2 ka mutir chengai ishebe kan ichuanin zangai dongdon hepa hitunge le Lionel Messi, hepa hitunge le Mbappe, hepa hitunge le Salah, hepa hitunge le imodem oh betul. god di god Verdi ni lah. Vardy hando ni daw Manchester United forward tuna Real Betis ta na khelne kan yama har lo sin le en chin dan chuan mo Kan kat tu tu. zia lo ve Ke give up mai hai chu. hoi chin Anthony isetro ani he pai shem Son, kan zot chananga mezatan hian group 1 le 2 kan duana group number engei than don le 1 le 2 Shu dila. Ah, 2 group 2 mezatan group 2 in thanga let's go pangai in hriat chuan zanga in dong don he pai tu ngai le 屁股是了，我 pa hin hello Messi, oh Messi ani chuan he pa hi tu ngai le Mbappe oh, Mbappe ani he pa hi tu ngai le tiếng Thái nó có em Salah oh sala ka pamang ani he pa hi tu ngai le ui goat dia bo greatest of all time imu to tro betul imu tem no he pa hi 这个不的， tiếng Thái 比日本民是的，因为他 ui 哎呀，anh Trang lên anh chưa được mel tây trà nè ngay đàn in này em hin chú Brazilian forward anh em Manchester United ta na khela nia ma se tu na chuan Real Betis a loan in a khel mek a form khop mai che tha khop mai in soi shum shum dem ming ka in risk du em 那巴黎那个咯， palina atto ber na hi chu in shet karing emi in shia ni chuan 你老这样子啊？我们要做个项目嘞。Ronaldinho, anh em soi shum Ronaldinho mà. cái xe tổ lâu Cái số lâu ani chuan in shela wa in dong thei ta lo ti na ni a panga ni shem ka ti phei shum shum Sun son chung che tru ani he pa hi Anthony ui van zia lo em ole kan lo me me se tan hian group 1 le 2 kan siama en group ngai thlan don le Chu. 2 group 2 footballer panga ka mu don chuwa in sheve kan izon zanga in dongang let's go he pa hi tu ngai le Messi, he pa hi tu ngai le Mbappe, he pa hi tu ngai le em Salah, sin pa ni soi tro he pa hi tu ngai le go tin shela u kat maya imu tu em Fernandes,是了， Anthony ani amo wa zia lo ve ani he pa in shem Son, son chu panga palin sia pa din shela wan po ye min dong thei lo kan lo ve oi pa dis me chatan hian group 1 le 2 kan siama e than don le Group 2, group 2 let's go he pa hi tu nge le Messi, he pa hi tu nge le Mbappe, he pa hi tu nge le có thể Risla Salah nhỉ? Salah Anh em Salah ni hi pathum sheta he pa hi tu nge le Antonio, Antonio, kapamang Anthony ni mo Anthony